Bâdâ parlo apa? Enca'an kakè malem matabâr dârâbâ nyèram bhâko ka Bapa', Bun. Iyâ, Rut. Dâ' remma ca'na bapa'na? Bi' Bapa' èpatabâr ka engko', mangkana engko' sè soro dâ' enna'. Dhâddhi kakè sè alakowa? Iyâ, Bun. Polana Bapa' la ta' patè kowat. Oh, iyâ ta' arapa, Rut. Jhâ' engko' ghellâ' ta' matabâr mon ka dhât-ngodâdhân kèng polana tako' ta' ghellem. Jhâmanna mèla enga' satèya. Bânnya' dhât-ngodâdhân nampèk kalako sara. Enga' tanè bân samacemma. Bi-lebbi sè andi' ijazah. Tor kadhâng kalakowan tanè èpandeng sebelah mata. Mon engko' apa kala todus, Bun. Kor la ta' masossa ka orèng towa. Apa'a bhâi kalakowa, sè pentèng halal. La jhâ' cocok kakè ka engko', Rut.